Nuttatillimiijuaap. Sunaana nujalerisoq? Qanoruna, qanormaanna aa itaasamiakkima. Aap. Ja, ja, tak. Ja, tak. Qaammaqqut pissassertugut. Qanoq ippa? Nuannertorujuuvoq, misilittagaqarfigalugu. Aa, qujanarujussuaq, Savakkit. Qanoruna sana? Qiasunnguit Sofia. Unnuk nilleriniarpara. Mamarinngilara, ajorilerpara. Ja, tak, tak. Sunngiffimminni isiginnaartitsisartut Ilulissaniit, Innaarsunniit, Maniitsumiit, Qaqortumiit, Sisimiuniit Nuummiillu marlunngormalli pikkorissaleruttorput. Og I gør det jo bare på grønlandsk. Ilaatigut misigissutsit kisitsisilersorlugit sungiusarput. Soorlu kamakkuma innimik, kamakkujussaanga innimik taava femmiuppat. Aa, kamallunga, kamassaanga femmiuppat, ila assersuutigiinnarlugu. Taakkua inniminngaanniit femmimut kamariaatsit sungiusarujoorlugit. Imaluunniit misiginnissutsit sungiusarujoorlugit. Ilikkakkatit sumut atorsinnaassuigit? Ilulissanut uterutta. Peqatigiiffitsinni ingerlatikkusuppakka taakku. Inuit Hollywood. Nunatta Isiginnaartitsisarfiani pikkorissartitsinermut atatillugu isiginnaagassiat tallimaasut tallimanngorpat isiginnaartitsissutigineqassapput. Bange fem. Ilaqutariinneq ajalusoortoq pillugu isiginnaagassiaq Iperaq aamma takuteqqaarneqassaaq, tamannalu pissangassutigineqarpoq. Isiginnaagassiarput una misigissutsinut attuilaartussaagami. Taavalu nammineerluta misigisagut kattunneranik isiginnaagassiaq aamma taanna pilersinnikuugatsigu. Ilulissaniit isiginnaartitsisartut Tissisaarussiaq tallimanngorpat isiginnaartitsissutigissavaat. Kalaaleq Danmarkimut tikeraaqaarnera. Neriunnerpillarnilaassasoq. Siullermillu aaqqissuussineq aappaagu aamma ingerlanneqarnissaa neriuutigineqarpoq. Uagut Nunatta Isiginnaartitsisarfianinngaanniit ukiut tamaasa piujuartussatut taanna aalajangersimavarput, ukiut tamaasa amatøørteaterit seminareqarnissaa. Siullerpaajuvoq una.